Sehingga neukheun lé Rasulullah sallam, "Idza zaharatil bid'u wa sakatal alimu fa alaihi laknatullah." Hanjeuet sih na, apabila ka zahirlah bid'ah-bid'ah, kerusakan di segi agama nunggu, ka mansaboh nyan tersebarkan, dan diamlah orang alim, maka lazim di atasnya itu laknat Allah. Jadi keu ureuëng-ureuëng nyang alim nyoe kan ka aman sih, di mana sih? Hana sih. Ka geubri ileumé lé Allah Taala nyan hanjeuet iem cit daripada segala keburukan. Harus menyampaikan. Na kemungkaran harus menyampaikan. Memang posisi ya kai beda-beda. Jadi tugas daripada ureuëng punya ilmu nyoe menyampaikan. Hana kekuatan untuk ya tegah kemungkaran dengan kekuatan. Jadi nyang tugas dengan kekuatan pemerintah. Ulama, teungku, asai ka lheueh geupeugah nyan hareuem, ka jeuet. Main chip nyan hareuem, ka jeuet. Hana mungkin kan, ya, jak rata keudè kupi, tiak mé tungkat saboh. Hana mungkin. Kecuali ureuëng nyang na kekuatan, ureuëng nyang na budi, ureuëng nyang na nyan, nyan jeuet ureuëng nyan. Ha, nyan meutamah fitnah. Jadi, tugas geutanyoe mangat terlepas daripada laknat Allah, ureuëng nyang hana geuteupeue agama sampaikan. Ya, peutroh agama ureuëng nyan. Ya, peugah ata nyang hana geuteupeue hareuem, ya, peugah. Nyan ék nan ka terlepas.